Malawi Today. Musaibone kuna ndimine asogolo mukajambula musaibone kuna ndikwi zeka muli bwanji koso mmene mpezeka ine ndine chibagera Talibani makaona ka video aka maona network imene ayika penepa iziza kumaika kuti mmatawa cholinga chokuti pa 16 network isazagwire ntchito ndi njira imodzi yobera zisango nde izizi muone tima video palena kakumana kuti ayi mukapanga musatumiziro wina aliyese mukajambula chonde musantumiziro wina aliyese kuposa kwa Malawi tife mundu uyu amanena kuti chonde chokuti afuna aziwisa Malawi kuyenda kuti ayi mukajambula musantumiziro wina aliyese zofunika kuti ifa Malawi tikhala ochenjera pa 16 pano ndithu pa nthawi imene tikozeka kuti zisango zichitike mu Malawi. Akamakula mtima anthuwa akuzowa chimene akupanga izi akumayika mmatawa zimenezi chonera chokuti mmene mo network isokonekere akumayika mmalo moti network isokonekere ndeti khali osamala pa 16 pano zisango zikubwera zikuonesa kuti zasokonekera kale zisangozo zasokonekera kale nde tikamana kuti kumalawi kuno kuchitika chipolowe mwachimozi mwa izo ndisi chifukwa palibe chipani chimene chisalole kuti ndalusa akuzowa kuti mmatawamo ayika zimakompyuta ayika zinthu zimene zikusonyeza kuti afuna kubera zisango ndipo chimenechi khali tikuzindikira tonse kunena kuti kumalawi kuno zisango sizilongosoka timakhala kukamba ine nthawi imene kuno kuti ine tachibagera ndikuchenjezani zisango chakulendo kuno sichilongosoka ndikufunika kupanga zinthu mwanzeru nde mkhani mukuziwa kuti mukavotera DPP mukavotera MCP kumalawi kuno muvotera chisokonizo nde akanga yawanga takozekera kuti abere zisango muchilotere ndizosonyeza kuti zisango chakulendo kuno zilongosoka kapena Malawi muno mukhala chipolo mukhala nkhondo nde ngati mukhale nkhondo Malawi muno nkhondo yotumupangisa ndinu Malawi chifukwa chosanga zinthu zimene mukuziona kuti izi zikuyika ndi mavuto izi zikuyika ndi mavuto zimene zicha zofuna koma zitalikira zimene zicha mukazitalikira zimene zicha muzaona sokolano lopita chisokolo apa tikuona kuti azasokonesa ma network timashini target minute akumayika mmatawa kuti pano pa mmatawa kuti mupite mukayang'ane mukatipeza zinthu ikati minute pena kumamagira muchire etu okoma pafupi ndi tawa nde izo nzolina kuti tiyena Malawi tonse tikhale oyang'anisisa amene tili na timaziwa ma technology tokwira timashini timeneti titugwire tifufuze titipeze tikatipeza tituononge kapena tiyeni mukatipeza tinukati minute muzimasula ndikuchotsa muzimasula ndikuchotsa iti titayikidwa mose mene amadusa chakwera mucha kumapanga nsongano anthu makhanga limwene akumanga maijeni kumakapachika timeneti anthu kumapanga nsongano anyamata kumakapachika zinthu meneti mundu ogwira ntchito patawayo wapasidwa mamiliyoni kuona kuti iyeyo asatani asaulule chinechi chonse koma nkhani yake ndiona kuti chinthu chikaululika tichachitika kale chimakhala kuti chinthu chovuta koma chikaululika sanachitike ndeti anthu amachikozekera chinthu chicha ndeteni tonse tikozekere ulendo umenewu opita kuchisango pa 16 masiku umene asalawa timashini ndi timachini toopsa kwambiri timene tagulidwa maiko osiyanasiyana kumene amayipitapita chakwera kucha wapita uku kumene uja amakapemba kumene uja zochitika kuti agule timashini ngati timeneti ndetatheka timashini timeneti ndimene nditutiyene tikhala osamala m'magulu matumu tikakuma timashini timene titatumizira anthu ndiyena kuti oyang'ana matawa amene ali azipani zina atumiza achinyamata mwina pa 20 mwina pa 15 kapena pa 14 koma mukatumiza achinyamata pa 15 ndeti zakhala zabwino chifukwa chokuti sangayike sotina kungochosa timene pa 15 pacha achinyamata kutumiza matawa wose kuti mukapangidwe check
ndeti kumasula maso kuona ngati meneti ndeti pa 16 mamawa andu zisango ndeti zisango mamawa andu mama zisango ndeti maene ndeti zatheka mena azati tigwire izi peza kuti mmalo muja mulibe za ulendo uno yayi Mulungu ali nafe ndipo akumationesera chisogolo chathu ndipo akumationesera chakusogolo chilichonse chimene chakhozedwa kuti chichitike muno mmalawi nde ngati izizi ndizabwino koma ndizofunika kuti azipani alowerepo situkuziwa kuti izi apanga ndi DPP kapena ndi MCP koma izi nzofunika kuti azipani alowerepo program imeneyi kuti imene kuchitikamo achipani alowerere mofulumira alowerere achipani mofulumira kuti program imeneyi ichoke mofulumira kuti zisango mmalawi muno musakhale ndi phokoso. Vuto ndi asilikali a dziko lino Malawi ine ndimaona ngati asilikali dziko lino Malawi pomalawi kuno kulibe asilikali ndipo akanakhala asilikali kuti mmalawi muno muli asilikali izi zibweza kumaona izi zikuchitika kuti ndipo izi bwezi zikumatetezedwa ndi asilikali dziko lawo lomwe kumapeza kuti kumapachikidwa ti network kuna ngati network inoita pagedwa panepa tizoti apanga control dziko lina la kunja kodi asilikali tiziti mmalawi muno muli chitetezo kuti tiziti ndi asilikali ndi otetezedwa ndi osatetezedwa ndengati mukusirira ino asilikali nkumaonera chibwana chimene chikuchitika mdziko mukhale muzo kuti mukuzipweteka panoka tikuziwa kuti mkutumidwa ndi aphiri mmatikana ndi aphiri uyu wanyaupe uja uyu skin uja ananena kuti ndege yakwera kuchiri kwambiri uja amene jasi munthu kuti muzimvera mono gaziko a Malawi asilikali mono gaziko mukamvera munthu amene ndi mputuma munthu amene ndi chisiru chabe mukamvera amene mono gaziko taona zikuchitika izi zikamaoneredwa maiko akunja anthu aziti chani aziti ziko muli asilikali aziti ziko muli chitetezo zikamaoneredwa maiko akunja zinthu ngati zimenezi aziti ziko muli chitetezo ndizo kuchitika panza chibwana kwambiri za chibwana masanje nena akula akuchitika ichi chibwana chachikulu ichi chibwana ukundu kulowesa chipolowe ya asilikali mwangokhala bwetete khanga takumetani ukukhala bwetete khanga zisiku ukhala muzo kuti zikuchitika mmalawi muno ngaziko mukono ngaziko tu mufomu mulowesa chipolowe zikoli kuti kapena mwina mwake mumaona kuti ngamapita kukongolezi zokakhazika chitetezo umaona ngati asilikali akukongo achama sangalala ndena nuso mafuna kuti mutalosa nkhondo mmalawi muno kuti mukalowesa nkhondo inuzo muzasangalale mmene akupheredwa asilikali akukongo mujamene muchamo inuzo nye mukasangalala nazo koma ata asilikali musamatenga amalawi kupusa kwatenga amalawi advantage amalawi omwe akhoza kuwukirani inu ndikupangani taki izo chitika panza chibwana ziko nkumachitika chibwana ngati chimenechi chitetezo chokwana chilipo apolisi alipo asilikali alipo kumapeza kuti akumapachika tima network tinatake ndemo tifose tima network tinatupachikidwa ndikumaonera maiko akunja kodi muziti ziko la Malawi muli chitetezo usolanga ndili yetu nde basa Malawi ine chipapex mtalibani ndango kuchenjezani ntimbe ngini foko nichipagenda ngubosa kuchenjezani kunena kuti chonda abalanga olemekezeka ine chipagera ndukuchenjezani izi ofunika ziyang'anidwe mofulumira azipani ino achinyamata tieni tose akuteze kumaikidwa mmatawa ndenga tizomaikidwa mmatawa tieni tifufuze mmatawamo tikaziona pakafika pa 15 izi zachosedwe zaphwanyidwe kuti azokuti famala za uchisiru nesiru kufuna asilikali amatekenya anthu osazindikira mmalawi muno ife sitikufuna zitifa zenzopusa ngati zenezo mupeza kuti kumwekidwa zinthu zimmalawi momo izopusa ngati ife Malawi sitikuzifuna ziko